Mak Sutan Mudo. Iyo, ambo. Dijalang Mak Sutan Mudo sapatah kato sabarih sambah. Lalukan, Minan. Tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf dipuhunkan pado Mak Sutan Mudo. Sabalun jalo diserakkan, kanai gulari nan bapalun, sabalun kato disambahkan, disusun jari mintak ampun. Iyolah. Di tantangan sambah manyambah, nan ketek diambah gadang, randah dianjuang tinggi, jo kabanaran Mak Sutan Mudo ambo jalang. Iyo. Mangko jo kabanaran Mamak ambo jalang, nan bak bana kato adat. Basiang ateh nan tumbuah, mamandang ateh rupo, tumbuah sarupo iko kini. Tumbuah sarupo iko kini. Dek lah sudah minum jo makan, dek usah sauji mambuek tarang, bak matoari pagi dari jauah kami lah tibo, niaik nan suci dinyatokan. Iyolah. Jikok diambiak misa urang balayia, diliek muaro lah tanang, lah manyisiah riak jo galombang, kini lah tibo di tapian. Izin balabuah balun jaleh, rintang tarapuang-rapuang sajo ambo malah kini, Mak. Nak usah mukasuik sampai, nak nyato niaik nak jaleh, nak samo diganggam paham, hakikaik bana ambo curahkan. Alah ka patuik rundiang ka disabuik, Mak, yo nak pambarian Mak Sutan Mudo tantang itu. Iyo, lah banamo sampai, Minan. Dibilanglah, Mak. Sapanjang buah kabanaran Minan tadi, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, itulah kato sabananyo. Tapi sungguah pun iyo nan baitu, sapanjang barih nan balabeh, sapanjang adat nan bapakai, aia taganang kito sauak, suri tabantang kito tanun, iyo mananti Minan sakatiko. Supaik mananti ambo, Mak. Minan. Iyo ambo, Mak. Dikambalikan rundiang pado Minan. Lalukan, Mak. Sapanjang buah kabanaran Minan tadi, lah baiyo ambo tuo jo mudo, lah mupakek ambo gadang jo ketek, alah lah dapek bulek nan sagolek, pipiah nan salayang. Bulek lah dapek digolekkan, pipiah lah bisa dilayangkan. Ruponyo nan ka jadi pintak jo pinto di Minan tu kini. Nyak manyabuik nan taraso di ati, nan takilam di mato. Nyak jan bak duri dalam dagiang, nyak jan bak tulang dalam rangkuangan, tantu tarigi dek taraso juo. Batunyo kini, lah sarancaknyo bana, Minan, lalukanlah. Lah sampai dek Mak Sutan Mudo. Bilanglah, Minan. Dek ambo kan iyo muluik sapatah tu bana nan bananti. Umpamo pintak lai buliah, kandak lai balaku, alhamdulillah banyak-banyak. Insya Allah nyak ambo katangahkan, Mak. Lalukan, Minan.